Plus tu t'en fous, plus t'es heureux. C'est comme ça qu'il fonctionne, c'est comme ça qu'il vit, c'est comme ça qu'il rayonne, c'est comme ça qu'il rit. Oui, oui, je te promets. Il mange, aime, boit et dort même comme ça. C'est remarquable, admirable. Il s'en fout de tout. Il ne demande rien et n'en attend pas moins. Il est comme ça et c'est tout. Cet individu, ce garçon, cet homme vit comme ça. Il n'a besoin de rien ni de personne. Il s'en fout de tout. Mais pas vraiment. C'est aussi quelqu'un de sensible, même très sensible. C'est quelqu'un de bien, une chic personne. Avec de bonnes valeurs et de la bonne humeur. Beaucoup l'aiment pour ce qu'il est. Mais il fait mine de rien. Il s'en fout. Il s'en fout et ça fait lui un mal heureux. Un mal heureux, bien vivant. Attirant et même aimant. Il vit au jour le jour et aime. Il aime ses secondes, ses minutes et ses heures. Il aime sa vie, ses amis et lui. Il aime et ne le dit pas. Il ne le dit pas parce que pour lui, ça se ressent. Il ne le dit pas parce qu'il s'en fout. Ce n'est qu'un détail parmi tant d'autres. Il ne le dit pas parce qu'il est heureux comme ça. Et pourtant, ça lui pose aussi des problèmes. Parce qu'évidemment, ça n'a pas que des avantages. Certains croient qu'il n'est pas vraiment là. Certains croient qu'il l'ennuie. Certains croient qu'ils ne sont rien pour lui. Certains croient qu'en réalité, il ne les aime pas. Mais en réalité, c'est pas ça du tout. En réalité, c'est juste une vie. Il est juste là, paisiblement. Il avance, continue, grandit et fait sa vie. Dans son monde, dans sa bulle. Dans son bonheur et ses humeurs. Dans ses rencontres et ses leurs. C'est tellement plus simple. Il est simplement plus heureux, plus vivant, plus rassurant et rassuré. Évidemment, ça rassure de s'enfermer dans son mystère pas encore troué, dans son monde imagé, écarté et pourtant si fondu dans la société. Évidemment, ça rassure parce qu'on se retrouve seul avec soi-même, seul avec son être. Pourtant, cette partie-là de lui est très souvent oubliée. Il est toujours avec quelqu'un de différent, une autre personne, avec qui il aime passer son temps. Et bientôt il va partir, il va s'éloigner et me manquer. Et bientôt il ira dans une autre ville, une autre école. Il va déployer ses ailes, vivra par lui-même. Il va s'amuser là-bas, me manquer comme ça. Mais le pire dans tout ça, c'est qu'il s'en fout. C'est vrai, il s'en fout. Encore et toujours. Parce qu'il sait qu'on a juste à se regarder, à se bagarrer pour s'exprimer. Il sait que de toute façon, quand on va se voir, on va rigoler à n'en plus pouvoir. Il s'en fout. Il s'en fout, il est heureux, il est vivant, il est aimant. Le reste n'est pas important. Parce que tout ça, ça se ressent. Parce que de toute façon, pour lui, les lutins sont aussi magiques que les baleines. Parce que de toute façon, c'est mon frère, et que la seule chose qui compte, c'est que je l'aime.